Lok Sabha chongmari gana phairwk phairwk hataini Tipra Motha Party bairwk bairwk. Abo hai kheno kwbangma thaio no sal brum brum no sal phai kheno social media ni bisingtwi nugwi mano je Tipra Motha Party no yakarwi hai khe ba CPM, Tipra Motha, IPFT hai party rokno yakarwi BJP party ni bana no rommani hai khe ba BJP party o hapmani mangpili rok chwng nugwi mano. Abo hai kheno tini Mongolbar ni salo dipani prai 12ta hai tamani jorao 43 korok ni Jenta Twisa ADC village bai khopjak Motrai Para amchaio 12 family hai khe ba 12 poribar ni 42 voter hai khe ba 42 voter Tipra Motha Party no yakarwi BJP party no bana no rommani mangpili serai serai kasai phaikha chini Gumoti TV ni mangpili o. Kami amchaini lukurok Tipra Motha Party khlai tongmani dirgo din romwino tangwi tini hini hai din rogo Tipra Motha Party no yakarwi BJP party ni bana no romna nangkhana. O amchaini Tipra Motha Party rok tangwi borokno help rok khlaiya da wngwi tongkhana. A bagwi da asaya wngwi da BJP party ni bana no ma rom phaikha. Abo hai khe bo tak lukurokni khao kok swngmung achaijak. Lukurokni mokolo hai khe ba lukurokni khao kaisa kok swngmung achaijak je 43 korok saboni wngno thinang, BJP na Tipra Motha? 43 Korbuk ni, 43 ni 21 number booth, Tipra Motha ebong CPM dol takhe 15 poribar, 42 voter. Bharatiya Janata Party o samil wng phaiha. Tini ei je notun je nobagoto jara phainai, bibhinno dol yakar phainai rokno 43 Korbuk mondol ni pokkho theke chwng kha bai khuk bai lamsogo. Ebong borok je phaimani mul uddesho karon wngkha, 2018 o Bharatiya Janata Party ebong IPFT jut sorkar porichalona khemo elaka unnoti ebong skang CPM 25 bosor theke ei 6 bosoro chini o Korbuk Bidhan Sabha no lama, twi, nou, current, solar light, bibhinno unnoti no nukye borok tini Tipra Motha ebong CPM dol yakarye Bharatiya Janata Party o phaiha. Aboni bagwi borokno osongkho osongkho dhonnobad janaye 43 Korbuk mondol pokkho theke borokno hambai jano. Jottono nomoskar.